Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, dagiti special intention ni Pinky Jane, ken Ronnie Biag, ni Rogelia Pulmano, ken ti pamilyana, ni Mary Ann Castillo, ken ti pamilyana. Kakabsat ti panagturong ken ni Apo Jesus, tadno tari gagayan tayo, ti laeng may isang rason no kasano tayo nga agayat, ken agtalek kasano tayo nga agserbi kadagiti kakabsat tayo. Iti inaldaw-aldaw, agnanayon akaharit, hantay ko mamaumuma nga agtalek, ken agayat iti Diyos. Tapno maikarita ang makiranot iti dati na santon, ang misteri bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami, Kristo kaasyan na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin, kat agnanayon a Diyos, ipaay mo kadi, taumay agtaeng kada kami ti Espiritu Santo, kat pagbalinan na kami a templo, ama ikari iti dayag na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw, iti aramid dagiti apostoles. Ijay Mileto, pinaayaban ni Pablo dagiti panglakayan ti iglesia iji Efeso. Idi sumangpet da kinunana kadakwada. Amuyo no kasano ti pinakipulapol ko kada kayo, manipod pay idi umunang aldaw, abim madekak iti probinsya ti Asia. Iti adu alulwa, si pakumbabaak ang nagtrabaho, akas adipen ti Diyos, kadagiti tiyempo ti adu arigat alinakam ko, gapu kadagiti paningisikat dagiti Hudyo. Amuyo met adyak impaidam ti anyaman ang makatulong kada kayo, bayat ti pinangkaskasabak, ken pinangisursurok kada kayo iti publiko, ken kadagiti balbalayo. Binalaagak dagiti Hudyo ken dagiti hentil, amasapol nga agbabawi da kadagiti basbasol da, ket agturong da iti Diyos, ken mamati da ken ni Apo tayo a Jesus. Itangarod agtulnogak iti Espiritu Santo, mapanak iti Jerusalem, nupay jak ammo ti mapasamak kanyak sadyay. Amok laeng iti amin a syudad, iparpadik na ti Espiritu Santo nga agururay kanyak ti pagbaludan, ken ti panakaparigat. Ngemdyak ilalaan ti biyag ko, tapno iti kasta, matungpal ko ti nakaibaonak, ket mailipas ko ti trabaho entiked kanyak ni Apo Jesus. Ti panangiwarawag-waragawag ko ti naimbag adamag, ang maipapan iti parabor ti Diyos. Napanda kayo aminen anangikas kasaba, napanda kayo aminen anangikas kasaba, iti pagarian ti Diyos, ket amok awanton kada kayo ti makakita kanyak. Isut gapunang itang aldaw, iti sangwanan ti Diyos, ibagak ano adda saan ang maisalakan kada kayo, saan asyak ti aking basol. Tadyak nagliway anang ipakpakaam mo kada kayo, ti amin panggip ti Diyos. Ti sao ti Apo. Kantaan nyo ti Diyos da kayo apagarian ti lubong. O Diyos pinagtudom itinipigsa, ket pinadameg mo manen tinatikag adaga. Nagtaeng dagiti tattaom sadyay iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Madaydayaw ti Apo, inaldawang ibakbaklay na dagiti awit tayo. Isu ti Diyos ang mangisalakan kada tayo. Diyos ang mangisalakan iti Diyos tayo. Isu ti Apo nga Apo tayo, ket iti patay ispalen na tayo.
addaken ka dagiti sawa makaited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa maka ited tiyag nanayo na biyag. Tiyapod na kumakada kayo. Tipan na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Timmangad ni Jesus sa dilangit ket kinunana, nasantuan nga ama dimtengen ti oras, itanok mo to'y anak mo. Tapno itanok na kamet. Tainikam ti pan nakabalin nga agturay kadagiti amin at tao, tapno ikkan namet ti biyag nga agnanayon. Dagiti amin nga ented mo kenkwana, ket daytoy ti biyag nga agnanayon. Ti pan nakaammo kadagiti tattao ken ka, akakaisuna nga pudno a Dios, ken ti pan nakaammo da ken Kristo nga imbaon na. Kinday dayaw ka ditoy daga, linipas ko ti trabaho nga ented mo nga aramidek. Ama, itanok na iti imatang mo, akas ti panang itanok mo kanyak, idi addaak iti dennam, sakbayan na parswa daytoy lubong, ipakaammo ka kadagiti tattao nga inted mo kanyak ditoy lubong, kukwam ida, ken inted mo ida kanyak, tinungpal dati saom, ket ita ammudan ang naggapo ken ka, dagiti amin nga inted mo kanyak, ta inted mo kadakwada dagiti sao nga inted mo kanyak, ket inawat da. Amuda apud no tinaggapuak, amuda apud no anaggapuak ken ka, ket patsyenda nga imbaon nak. Idawdawatak ida, saan ko nga idawdawatan ti lubong, no di ket dagiti tattao nga inted mo kanyak, takukwam ida. Kukwam amin akukwak, kukwak met amin akukwam, ket maidaydayawak kadakwada. Ita umaya kun ken ka, awana kun itilubong, ngem addada itilubong. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kasla ko sorry to sa ingam adda may sangagayam nagdamag kanyak. Kasla madisturbak. Kasla ko madisturbak ta hangkong ekspektaren. Kunana dayjay nagdamag. Apo, mabalin ti agdamag. Anya tinagan ti Diyos. Kunak katoliko ka nga dati. Wen. Apaya apo madaya damag ko. Kunana pa'y matapiman. Haan. Ngam sa ludsod dagitayan nga katoliko dayta. Damag ti saludsod ti dagitay protestante nga kakabsat dayta ti saludsod da anya nagan ti Dios pagaapaan dan no Yahweh El Shaddai wenno anyaman ni santo apa ti bagana tinagan ti Dios ken kaasi naunegen dayjay Yahweh di kunana tinagan ti Dios I am who am siak ket siak kunana iso nga why W iso nga inikkan damot ti a ken i Yahweh ngam iti Aramaic Greek kunana Yahweh I am who am kunana dayjay kuno ti pala saludsudon tayo ka anya tinagan ti Dios too far nagaddayon iti dayto nga nagdalya sa hatan tayo lahan ko nga ta mapabasol ta baka dang nanggagdamang apanda sinal saludsod kanya na nga baka kuno iso mo ti apanda ikakaaro ba nga anya karo tinagan ti Dios pinapili tayo haan El Shaddai kami haan Yahweh kami Jehovah, the same Jehovah. Isumot lang. Y, H, V. Di V ti pa ng pronounce na kami. Jedavilyo. V nga ro. Jehovah. Inikanda mo ti sa mga Jehovah. Nga may sa tibagbaga na daya. Anya daya. I am siyak ket siyak. Kukunak kanya na nga inyo-explain. Tatayo a Kristiyano. Hantay ang concern tinagan ti Diyos.
At na may sa Diyos tayo, ngam talo a persona, Ama, Anak, Espiritu, Santo nagtrabaho nga iso timang bibiyag kanya tayo, yung Espiritu iso timang kukuan. Kano salsalud-sudon tayo, naonarabawa kala ko adayon, tiri na antay ko matatan ka, kas ano nga agtrabaho ti Diyos, kas ano nga mariri na ti asi ti Diyos, ti grasya ti Diyos. Uray no hamong panunutan ginagan nan. No ri na unday tanga ayat ti Diyos kanya mo. No ri na mo agtrab-trabaho nagaddayon. Kala ko na siya ka managayatak mo ti aso nga mabaybayan lo na daduma ta ka ang angot ko pay ka ti angot nan. No hamam di aso. Nya naganan. Nakitam ko baka anya tinagan na ko na tayo di man no dataraken da. Nam si kaureham mo malipatam dinagan na nga 5 wano tiago na asidegan jari na nakala ko manete gaputa kukwam closen kala ko agkalawi kewon amunan amumon de jay ugali na amumon de jay kasi kumamot ni Apo Diyos distante ano damdamagan tayo pala ang anya nagan ti Diyos ayan na ti Diyos kung natin pala ayan na ti Diyos ay mano ti Diyos yo kung natin pala nagadda yun ti Diyos kung ko kukwak adda ka kanda kami adda ak kadakwadan normal nga salud-suden data iso mga tatimang manggagpiman guhin ori datay mo daduma kabaka di tayo masongbatan kung yung awan ti ikasak nga imbaga na nga nagan na yung name God ngam imay babaan kin ni Apo Jesus nagsublimot ni Apo Jesus babaan ti Espiritu Santo ngam no dati na antayo dati ko na ti ebanghelyon dadtuya kon dati nya naganan kukwak ida kukwadak no nakakita ka ti aso nagaddayo pay laeng no hamukukwa sa bali tiri na no kukwamhaan kasi mo tani Apo Diyos kanya tayo no mariri na tayo nga adda tayo ni ti Diyos no adda magkada tayo everything is okay. Ure problema, ure pakarikutan, ure dagiti pakadandanagan. Mari nam ti grasya na, mari nam ti bendisyon na. Una dumteng ti gundaway nga masulisog tayo. Ikatan ti demonyo ti talatay kini Apo Diyos kayat na nga ipanaw nga napinpintas latta nga agsubli tayo napinpintas latta nga ri na tayo ti kaddana. Iso daytoy kunana ti ebanghelyo adda kanya adda ak kadakwada. Naununag, adda ti Diyos kada tayo, kukwa na tayo, adda ti kingkwa na, kunana ka niya kaibero kum ti rupa ti Diyos, asi, apaya nga asi, di ti kababalin ti Diyos, manang nga asi, uri nakapsot tayo, kakaasyan na tayo, uri nakapoy tayo, awatin na tayo, uri nakapsot tayo, ayatin na tayo latta, basta na tinapintas mo on our part, agtalit, mamati, agayat, surutan tayo. No ni Kristo nga Diyos, ulo, da tayo ti bagina, nakaraman tayo, iti dayta a Diyos. Nakamaldit ka da tayo, dayta nga bagi ni Kristo. Therefore, kung adda ka da tayo, adda tayo magkingkuana. Iso ka di ko wagas ti panagbiag tayo, nariga nga ramidan, maka Diyos. Dagiti pampanunot tayo, maka Diyos. Tinamnama tayo, maka Diyos. Kinamanang nga asi tayo, maka Diyos. Hindi ko mati na padasin nga ibiyag karit. Sasayenek ni
Isip nget tibiyag mi, waya, waya, itdem kada kami. Kumararag tayo, kakabsatap no na tayo, kindag ito'y adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kat may paaya pa kaidaydayawan, kan pa kaigloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadag ito'y karkararag nga, karkararag ken daton mi, tapno babaan da tinapasnek apa nagserbi mi, may ragpat kam to itinailangitan a gloria, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na may karikat rumbeng anong mikat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Ta iso babaen tiin na ipapatay ken panagungar. Inaramid na ti pasamak a nakakaskas daaw. Ada kami nga adda idi iti ikot ti basol. Ken iti sangol ni patay, inkabil na kam iti saad ang nagloryaan, ket isot gapuna, amanaganan kami anapili a kapututan, kinapadi anarian, nasyon anasantuan, ken ili at tinagikwam. Pudnoon ay amay karikat rumbeng anong may katpakaisalakanan, may ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panagungar na, nagparang asibabatad kadag iti amin, a disipulos na, ket nagpangato sa dilangit iti imatang da, tapno pakiranuden na kami iti kina Diyos na. Anan sa tagarag o ti sangalubungan, iti pan nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. A Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandaga, napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti apo. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ti Espiritu mamang pasanto kadag ito'y adaton. Tapno pagbalinem kati paimo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isu amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Innakam insalakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papataykan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok noy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit dumteng kumati pagariam matungpal kumati nakem mo ditoy daga akas sa dilangit itdem kadakam del daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan ngumannugot ti sulisog dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasatan namnamaen mi ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana.
Kumararag tayo. Apo inawat mi tinasanton a sakramento, ket dawaten mi asi papakumbaba, tadagiti misteryo nga imbilin ti anak mo nga aramiden mi a pangilagip ken kuana, ipaayda ko mati pan nakaparayray tinadyosan nga ayat mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo timan nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.